Hála, onorá boóut din ódde aiccó de, onorá no zaiba goi? Hála zaiba, ma, añára añára no zaiyum. Bangladecót tó hála bekkín moónga, onorá ki háiba? Ere meçi háiyum de. E fuain, no aiccó, tuáñra aiccó kiyólla? Hála, onorá tó háilla binná Bormá sorkare loi zaibo buli hoór. Añára háilla binná mori zaiyum boi. Hoborot ek théng, bare ek théng. Káttar gorí óre onoráre fuain suain só onoráre bekkúne loi zaibo. Ar fuain gile ítara zaibo de ama, añí no zaiyum. Onorá tó bekkúne hoi faro, zibá niki Ruáingga hála hoi zibá asé, ibá tó social media mazé beca beci hoóde beca beci viral. गजब बेइज्जती है। Añárar hodún gerami báiye beca beci attack ókkol gorér, roasting ókkol gorér, yáni roasting gorér de gorér, añárar hodún Ruáingga báiye yó no buziyóre baade roasting ókkol gorér. Kiyólla gorér de? बंद करो हाथ जोड़ के मैं। Uggúa midiyaye interview loiyé de, íba kessú Ruáinggar against kessú hotá hoiyé. Hotá hoiyé de hoiyé, ín bekkín íba bóle ar matta arekkán decót no zaiboi. गजब बेइज्जती है। Zunú Bangali bái ene ókkol asé, unnúnottuno roasting goitté beca beci bála óiye. Bála óiye de óiye. Ebela yían loiyóre beca beci roasting ókkol gorér. Toi híndilla hotá hoiyé de. Étarattú roasting goitté muk hoiyé. Híndilla hotá ókkol hoiyé de, añára fúni sai. Toi last ot añí hodún hotá hoiyum, onorá video aré skip no goríba. Onorá zodi skip gorí zor gorí de óile, ki hotá hoiyé de, ki hotá no hoiyé de, onorá hoi no faribá. Bekkúne miliyóre video gán sai. Yalla zaiba, ma, añára añára no zaiyum. Ere meçi háiyum de, añára no zaiyum, ere ki to. Añára aiccí de cántir, harahari no aiccí de. Harahari no, yá aiccí de, añára fuain guri guri. Ettóra. Toi onorá ere? Ere bekkún fuain ere óiye de. Onottú hozon asé de? Añáttu nai fañs zon asé de, karon nai. Onoré Bormá ki fara accíl onorá? Sangudai. Sangudai. Onor nam ki nam? Añár nam Laila Begum. Onorá ere zaiba kene? Ere? Zaiba kene? Kiyólla zaiba, ma? Añára añára no zaiyum. Ere meçi háiyum de. Añára no zaiyum, ere ki to. Cánti no de no ne, ere aiccí de añára. Añára ocánti de, etolla híntu ere de aiccí de. Ere táiba no onorá? Ere táki. Onorá zodi entú lorai dile? Entú lorai dile na? Ki goriba? Entú lorai dile zaiyum boi, suka háni dikká dikí ikká. Toi onorá zodi Bormá de cánti gorí táikto dile onorá tákiba né ere? Ore. Bormá de abadi onoráre cúndor gorí agor din dile, onoráre zaga taga dile. No zaiyum, no zaiyum bade. Itta zaiyum. Onoráre ki ki hári félaiye niki? Onoráre ki ki mari félaiye niki hone? Mari félaiye de no ne. Edugún Ruáingga, edugún Bormaiya, bekkúne mari félaiye de no ne. Mari félaiye de tolla kiyólla zaiyum ere. Dec cánti óito, manúic bekkún zaito. Ehón thík óile zaiban né? Thík óile. Thík óile de no zaiyum, añár fuain ne, añár fuain guri guri fuain. Inor hotá ya. Añár hotá no, añí háilla binná mori zaiyum boi. Hoborot ek théng, bare ek théng. Añár fuain gile, ítara zaibo de ama, añí no zaiyum. Dadi báiye hoitó saiyé de, ére añár fuaindóre añár egana goijjé de mari félaiyé de, ér idin zulumottunone basi aiccí de, Arkan dec zodi cánti ó, añára zaiyum. Endilla hoiyé. Toi hoiyé de hoiyé, dadi báittú hotágan ekká gorí ruwan mikká ógiyoi. Ruwan ógiyoi de ógiyoi, yían beca beci social media mazé ebela roasting ókkol gorér. Bái, añí onoráre ekkán hoitó saidde, dadi bá ekká gorí mental mikká yó. Étolla bóli dadi báttú hotágan lori giyói. मुझे अपने घर जाना है। Zar decólla tottú no fure de honó nai. कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब Toi onorá ar roasting no goríba, roasting goijjó de ino tani félaiba. Toi dadi báiye hoiyé de hoiyé, areggúa video mazé dadi báiye video gán tani félai de hoiyé. Ehón no zaito hoiyé de, cánti óile fisóttu zaiyum boi yián hoiyé de. Toi one Yalla zaiba, ma, añára añára no zaiyum. Ere mere háiyum de. Ibá añár bidibi ibá hári do. Añí tuáñrattú maf sai. गजब बेइज्जती है। Toi dadi bái no buzí hoiyóre, onora video gán tani félaiba. Toi Allah hafez, bála tákon, susto tákon.